pe partingkian songon on. Nunga monang ho among, nunga ditaluhon ho portibi on. Nunga sonang ho bagak ni rupami, nunga malum be sahitmi. Ingkon adopanku ma hape, molo on ndang rap ho. Tung pulut roham among, maninggalhon ahu manuhuk tano on. Di na sonang ho taridu ahu, tiop ahu among mabiar ahu. Borhat ma ho among, borhat. Nunga humolong Tuhan i tu ho among. Ulina i among, jabuna i parumi. Borhat ho among tu hasonangan. Ingkon adopanku ma hape, molo on ndang rap ho. Tung pulut roham among, maninggalhon ahu manuhuk tano on. Di na sonang ho taridu ahu, tiop ahu among mabiar ahu. Nunga humolong Tuhan i tu ho among. Ulina i among, jabuna i parumi. Borhat ho among tu hasonangan. Borhat ma ho among. Borhat. Nunga humolong Tuhan i tu ho among. Ulina i among, jabuna i parumi. Borhat ho among tu hasonangan. Borhat ho among tu hasonangan. Di amang nami on na margoar Tamrin Marondang manang Ompung Pebi on. Marsantabi godang ma hami di hamu saluhutna amang raja na soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale, tarlumobi ma di hamu si raja ni hulahula nami. Loas hamu ma jo songon ahu anak siangkangan ni damang on, laho patorangkon jujur ngolu manang riwayat hidup ni ngolu ni amang nami on. Ia amang nami on, tubu ni ompung nami, Ompung Rambi Matondang, i ma boru ni raja i Situmeang na sian Purba Sinomba, i ma na gabe tulang nami. Ia amang nami on, tubu tanggal 28 Desember taon 1966. Dibaen ma goarna Tamrin Matondang. Dung marhasolotan, dung magodang amang nami on, marhasosotan ma damang nami on taon 1928. Taon 1908, Oksantu i, tu boru ni raja i Marbun na sian Sibolga Julu. Dibasabasa Tuhanta ma di amang nami on tolu dakdanak baoa. Ia na siangkangan ahu sandiri ma i, na margoar Lamhot Matondang. Jala marhasolotan ma tu boru ni raja i Marbun na sian Simanoso. Dibasabasa Tuhanta ma di hami sada boru, sada baoa. Ia anak si nomor dua, margoar ma i Saprijal Matondang. Marhasolotan ma ibana tu boru ni raja i Marbun na sian Huta Medan. Dibasabasa Tuhanta ma di nasida dua anak sada boru. Ia anak si nomor tolu, ndang marhasolotan dope. Di tanggal 3 bulan 4 na hari Jumat i, tompu ma songgot ro parsahiton tu pamatangna. Boan hami do nian marubat tu klinik setempat. Alai i ma da. Simanuk-manuk na bontar, andora, na turpuk sianut lomo ni roha. Marujung ngolu ma damang nami on. Jadi, pungu ma sude. Marujung ngolu ma amang nami on, tanggal 4, tanggal 3 bulan 4 na hari Jumat i, di pukul jam 8 pagi. Jadi, pungu ma pomparan ni damang nami on, tolu anak, dua parumaen, lima pahompu. Pungu ma sude 10 halak. Jala umur ni amang nami on, umur usia 61 taon. Margoar ma ibana Ompu Pebi Doli, Ompu Pebi Doli Matondang. Songon i ma jo na boi tarpatupa hami riwayat singkat na boi nami on. Molo adong na hurang lobi, mangido maaf hami. Mauliate. Nami na umpandarhon i ma songon jujur ngolu ni anggi niba naung bostang di jolonta on. Jadi, molo hurang pe angka tulang na didok anakku nangkin, ba masimapak hita, masiturong hita. Ia ma asa tu dengganna di partuat ni anggi niba on. Jadi songon i ma tutu. Ala nunga dipasahat tu ahu na manguluhon partuat ni anggi niba dison Ompu Pebi Doli on. Ahu godang do hasilapangku, godang do hahuranganku. Alai molo tung hurang pe annon ahu di hasuhuton bolon di angka na marhahamaranggi, masihidop hita ate, masigoitang hita asa singkop ulaonta on. Di ari marsogot disangkapi rohanta do angka tulang dohot nantulang naeng pataruonta anggi nami on Ompu Pebi Doli on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Marsogot do boanonta tulang anggi doli nami on. Jadi nunga tabege angka tulang nangkin i, jujur ngolu i. Sesuai dohot jujur ngolu i tu partuatna, nian ndang hami na mandokkon na pandarhon, alai sesuai dohot angka parninta i, ba didok rohanami tulang, dohot nantulangku saluhutna dohot amanta raja na tu soripada liat na lolo, partuatna, manurut pangantusionnami sari matua ma. Jala di ulaon partuatna marsogot, tangkas do di bagasan paradaton. Jala songon boan ni anggi doli nami on, songon sombanami pasangaphon hamu raja ni hulahulanami, sian na marmiakmiak ma angka rajanami, sombahononnami tu hamu tu ari marsogot. Na paduahon, tong do baandar dison. Molo menurut pangantusionnami, nangkining adong permintaan ni son molo. Nian molo ulaon sari matua, ba tong do antu libu boto lubalang sangap do hamu hulahulanami, ba merupakan pasonami do somba ni uhum somba ni adat tu hamu ma songon di bagasan amplop. Alai sesuai do pangidoan ni hasuhuton, ba on nama, bapanami on, on nama anggingkon marujung. Alai goarna ulaon sari matua. Alai pelaksanaanna, ba nang pe so sari matua, las ma rohanta. Molo sai huula annon angka na hurang pas, ba ro do mungkin na hurang pas tu iba. Alai hudokkon, boi ma i tapaandar di tonggo raja. Tapasahat ma tu hulahulanta, lumobi tu angka siboan na tong raja ni huta, boru ni huta. I ma annon na memutus songon dia pelaksanaan ni ulaonta on, ningku angka tulang. Jadi taringot tu na dua topik i, hupangido hami ma, tong ma songon na maridang-idang be na marsogot tulang tu hamu angka hulahulanami saluhutna. Jadi na dua topik i, hupangido hami ma, songon dia paradaton di ulaonta on, unang annon hami na manuan bulu di na so ruasna. Jadi hami na paniroion sian natuatua ni huta, hatubuan ni huta. I ma na parjolo, si parjolo. Serta i ma tu natuatua ni huta, hatubuan ni huta. Dohot pemerintah setempat. Gabe amang. Nangkiningan tutu, nunga dipatorang hamu mengenai riwayat singkat ni bangsa. Gabe, gabe, gabe amang. Didok hamu nangkining sari matua. Gabe, gabe. Alai di panjouon sahat do tu hamu na marhahamaranggi. Hulahula na marhahamaranggi. Olo. Hulahula ni na marhahamaranggi. I do, i do tong. Molo hulahula na marhahamaranggi wajib. Alai hulahula ni na marhahamaranggi. Sahuta. Gabe. Tagoari ma on saur matua. Alana boi na so marhamulian, boi na so marsahuta do binaen dakdanak ni amang i, molo tung rangku maboa. Alai dos rohanta do tong. Dia molo tagoari saur matua. Ndang na pola ingkon horbo rupani buat na so boi digoari saur matua da. Na marhite boi digoari saur matua. Margogo pola. Parjolo ma jo angka hulahula sian toru, bona ni ari, angka hulahula naposo, sahat tu dia baru padapot nasida. Memutus na dua poin i do tulang, anggo panolopion annon songon i do jenjangna. Alai memutus na dua poin i do, hujouhon hami sahat tu hulahula ni sangkali godang ma, di amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Natuatua mandok. Lumobi raja ni huta, natuatua ni huta, pemerintah setempat. Na adong di dua tong. Hami sian tulang. Didok natuatua, gaja pagajagaja, duhutduhut do sian. Gabe, gabe. Hata pe pinatahata, hasuhuton do di hasuhuton do. Jadi ala nunga tabege suara ni hasuhuton. Paboa nasida songon i ma na masa di Gonting Mahe. Iya, iya. Atik pe so di Gonting Mahe, ulaon on. Iya. Adat on. Jadi na roha molo dung ma marpangidoan suhut. Apalagi mungkin na monding on bere nami on, sikidi ngoluna i tonahon. Tarjua hita i. Jadi ndang pola ra dohonon tu angka raja, manuan bulu hamu di na so ruasna. Soalna nuaeng on do goarna lumobi di Tapanuli Tengah on. Binaen adat Balga goarna, hape sihumisikna ndang sesuai. Ise horbo. Olo, tulang. Pagodang ma saur matua i sian horong. Gabe, tulang, gabe, tulang. Alai pangadopionna, nasida ma na umbotosa. Gabe. Jadi tarsongon i do amangboru, songon sian hami tulang. Alai songon dope nang santabi di haha doli, simarbobo di haha doli, alai paradaton nang sian giat hamu, alai pudi hamu mangalap boru marbonima. Jadi angka raja do hita. Angka raja na mangantusi angka paradaton, jam na roha. Songon i ma songon pandapot sian hami amangboru. Molo tung pe songon i na hamu sipatupaonmuna, molo songon hami sian tulang, ba, na uli na denggan ma i. Anggiat ma tu angka naeng ro si bere niba pahompu niba dison. Molo hupasahat hami marsuo manang na udos mangkirap, mangkirap ma sian na dao manjou sian na dorong, sirongkap ni tondina di pudian ni bere nami on. Tor hatop ni angka kabarna tu hami. Gabe, tulang. Manjalo ma ho tulang, ninna tu hami. Ba songon i ma pangidoan nami, mauliate ma. Saur matua. Hape dong, jadi terus mata hita ka tulang, tulangku. Anggo goarna i tetap ma sari matua, alai pangulaon pardaton i songon i tabaen, terus mata hita angka tulang, tulangku ate. Angka tulang ate. Sari matua, uasan tangiang. Olo, olo. Teknis na marsogot, pangidoan nami dibuka pada huria jam 8 atau lewat lebih, kan? Nah, jadi habis i marsogot tu jam 10 atau hurang saotik, rade ma tulangku dohot nantulangku pasahathon saput dohot tutu tu anggi annon, dohot tu anggi nami. Habis i annon, dung sidung i annon, husahat saput dohot tutu, ba maralama ma hita. Baru dung maralama hita sekitar 10.30, ba hujou hami ma annon, hubacahon hami ma tertib acara naung adong. Baru annon hujangkon hami annon haradeon ni hulahula nami saluhutna. Jala di pangidoan nami angka tulang, ala tu satu tabuan, mamereng tingki, tolu sesi ma marsogot hujalo hami haroro ni hulahula. Sesi pertama, i ma bona ni ari, bona tulang, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, dohot hulahula ni anak na marhahamaranggi. I ma sesi pertama. Sesi kedua, hujalo hami ma annon sian pangalapan, raja i marhum. Na terakhir annon papunjung angka pangkataion sude, i ma tulang nami Raja i Situmeang. I ma tolu sesi. Paopathon dongan sahuta. Paopathon, olo tong tulang, annon anggo paopathon tong. Molo dongan sahuta di sangkap nami angka tulang, sekalian ma annon di tertib acara annon, mandok hata annon, hasian natuatua ni huta Kecempat, tas disi masuk, molo dung dos hami. Anggo paopathon annon tetap do hulahula nami, tulang nami Raja i Situmeang. I ma taribot. Di hahadoli nami. Jadi, angka amang raja i nang soripada, tarlumobi di si raja ni hulahula nami. Disangkapi roha nami hasuhuton, songon dalanmuna pasahathon pasupasu sian Amanta Debata marhitehon hamuna saluhutna si raja ni hulahula nami. Sian bona ni ari nami, jaloon nami ma ulos dua raja nami. Sian bona tulang, tongtong ma dua raja nami. Molo tulang, ndang tarjongkal hami angka ulos sian hamu angka tulang na burju. Malo do hamu annon i, hombar di angka panggoari ni adat i. Suang songon i ma nang di tulang nami hulahula pangalapan. Tongtong do malo hamu tulang na manghombari tusi, hombar di goar ni partording ni ulaon, parbonding ni damang on. Sian hulahula naposo, sada ma ganup hulahula. Sian hulahula na marhahamaranggi, disangkapi roha nami raja nami. Dua ma, sada ma i annon tu hasuhuton, sada ma i tu helana manang boruna. Sian tulang rorobot, Tong ma sada rajanami. Ia taringot di hulahula ni anak na marhahamaranggi nangkin, tongtong ma sada sijaloonnami rajanami sian luhut hombar ni hulahula. Songon i ma songon sangkap nami di parborhat ni damang na tahaholongi on. Boti ma mardongan mauliate. Nami rekening ala do kebiasaan tausahahon setengah jam 1 naeng ma nian singkop. Alai molo tung pe molo rano tu tonga dua rajanami amang parhalado, ba balga ma rohamuna. Balga ma rohamuna. Jadi nuaeng pe nunga konsep nami i, nunga hupandar hami tu jolomu angka raja nami, tu hulahula nami saluhutna dohot nantulangku, nuaeng pe mangido panolopion ma hami sian hamu raja ni hulahula nami, hupasahat pangido hami ma panolopion, panuturion sian natuatua ni huta, hatobangon ni huta, mencakup pemuka tempat. Na roha, taba masuk ma marsogot tu ambulan, baru didung ma angka paradaton. Si paradaton i rupani langsung ma berangkat ma tong. Oh, boi, boi, ya, ulang pola. Gabe. Ulang pola sedia lama ini, oh. Gabe, gabe. Pola songon hatuju pe non. Olo. Langsung. Mauliate ma di pangidoan ni amang. Gabe. Olo, gabe. Ya, songon i ma songon hira-hira pandangan sian hami sahuta. Mauliate ma. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tu adopan. Ala tangkas do Tuhan diboto Ho, i ma na marhabot ni roha nami apala tangkas di borngin on. I ma nang di molo na nialapmu di tonga-tonga nami, i ma abang nami, among nami, Ompung Rebi Matondang on. Di siala ni i ale Tuhan, tangkas do Tuhan diboto Ho ulaon nami apala tongon di bagasan borngin on. I ma na naeng udutan nami ma ale Tuhan, i ma acara demi acara keluarga Tuhan. I ma di parpudi di na laho mangujungi ari-ari ni abang nami hami. Ala tangkas do huboto hami ale Tuhan. Ianggo so marhite asi dohot holong ni roham na mambogoti hami ngolu nami ganup marsada-sada. Siala na porsea do hami ale Tuhan, tarlumobi di keluarga ianakhon nami nang di ianakhon nami saluhutna pinompar ni abang nami on. Na tuk do Ho mangalehon di saluhutna apul-apul na uli na sian Ho i tu nasida. Asa anggiat tumibu tarapul tarlumobi di angka nami on Tuhan na pinadingkon ni abang nami on. Porsea do hami saluhutna ale Tuhan, na pungu dison pomparan ni ompung nami, i ma Ompung Robert. Jala nunga hubuat hami Tuhan padu-padu bangke ni abang nami on. Na pasahathon tu adopanmu, asa Ho ma tongtong na manjongjongi ulaon nami on, mulai sian tingki on sahat ro di na laho paborhathon nami tu ari marsogot, i ma tu tano paradianan parsatongkinan. Pos do roha nami ale Tuhan, i ma na naeng boan nami ma marhite hata parsirangan, tarlumobi tu abang nami Ompung Pebi Matondang on. Asa Ho ma tongtong na mandongani hami saluhutna, keluarga nami tarlumobi pomparan ni Ompung Robert. Antong di bagasan tingki on ale Tuhan, pardosa na godang do hami. Jumolo sesa hurasi saluhut asa ganup hami manjalo ragam ni pasupasu sian Ho. Jalo ma tangiang nami marhite Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Martangiang hami tu Ho. Amen. Pinasahat ma tu anak dia. Mangkorasi ma tondim ale bapa, sahala ni tu hami angka pinompar ni na tininggalhon. Amang. Amang, manjalo ho, Amang. Na tardok au be manang, Amang. Amangku na burju. Nangkin dibaen hamu hansit ni rohangki, holong ni rohangki, Amang. Nunga tutu ia be au ndang marbapa dibaen hamu. Hansit nai di ompumuna i, Amang. Tu dia do diboan ni nasida marsogot songon i, Amang na burju? Tu dia do diboan na bung lagi nai da, Amang? Mabusu singkola nangan-nangan do dibaen hamu sude, Amang. Asing nama suasana di jabu ndang adong hamu, Amang. Selamat jalan ma di hamu, Amang. Selamat tinggal ma di hami, Amang. Sai sahat ma hamu tu lambung ni Tuhan i, Amang. Dua, horas ma salam. Tinggalhon hamu nama hami, Amang. Ndang dope di hami ho boru, di hami boru. Mabiar hami boru tu Amang boru. Mulak ho karejo ndang adong be mambereng tu kamar nami. Biasana mulak ho karejo tontu silong. Mana si boru ninna do. Tu dia ma annon dulu i, Amang boru? Borhat nama ho, Amang boru, tinggal ma hami di sada, Amang boru. Selamat jalan ma di ho, Amang boru, selamat tinggal ma di hami, Amang boru. Pak, selamat jalan sama Bapak. Pak, masih kurang semua. Ibu-ibu yang Bapak kasih sama aku, Pak. Aku tunggu, Pak. Di mimpiku, Pak, untuk membagikan ini, Pak. Sama janji itu, Pak. Terima kasih, Bapak. Selamat tinggal, Bapak. Kalau mau nanya, Pak, minta itu. Atau menjaga kesehatannya, Pak. Nggak ada lagi, Pak, kalau ada mama. Dan malu ada lagi mama sama aku, Pak. Iya, Pak. Selamat jalan, Bapak. Selamat tinggal sama saya, Pak. Selamat tinggal ma di hami, selamat horas ma tondim di hami. Manjalan ma di hami, ima ro hari terakhir kita mangkatai. Angka na didok i, ima gabe imbu ma di hami. Selamat jalan ma uda, selamat tinggal ma di hami. Selamat jalan damang, selamat tinggal di hami. Amang uda, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Sai marhorasi ma sahalam damang uda. Sahat ma ho tu siamun ni Tuhanta i. Alai amang uda, tung sahat ho tu siamun ni Amanta Debata. Aluhon amang uda arsak ni rohanami, tarlumobi ma arsak ni rohangku na umbagas sian na umbagas da amang uda. Mauliate. Ingkon tingki di parmate ma mauliate di jabu on. Minta maaf au di amang. Molo ro pe ahu tu huta, unang i jabu. partingkian nami ma damang. Sai sahat ma hamu mangula muse ahu ni Tuhan i. Selamat jalan ma amang, selamat tinggal ma di hami. Pak, 3 taon ahu, Pak, di jolom dohot inong on masa sikola. 3 taon ma hita na dua, Pak, marramba, berjuang. 9 taon ma hita, Pak, marsamper, komunikasi sama sekali ndang adong. Ale, Pak, di na mangoli ahu, dijalo ho ma, hujalo ma hata sian ho, Pak, poda-poda. Manetik do hamu, Pak, diaul ho ahu. Las sia rohangku, Pak. Bolon sude arsak ni rohangki. Na tanggal 26 i, Pak, ditelepon ho ma ahu. Diajak ho ma ahu muse rap karejo. Ale aha ma, Pak? Sadari on so adong be ajakanmi muse, ndang adong be tawaranmu. Laho do nian ahu menuju lokasi karejomi. Ale mangalap ho nama, Pak. Jadi songon hata terakhir sian ahu, Pak. Sonang ma ho di lambung ni Tuhanta i. Mangkorasi ma salam tu hami da, Pak, da. Selamat jalan ma di ho, Amang. Selamat tinggal ma di hami. Sude angka parsahiton nami, Amang, na di portibi on. Boan ma i, Amang. Sai dian Tuhan i ma, Amang, gabe marjambar. Di inganan na pinarade ni Tuhan i di ho, Amang. Selamat jalan ma di ho, Amang. Selamat tinggal ma di hami. Mauliate. Halo. Dibaen ho ma siningotonku saleleng-lelengna. Dibaen ho ahu jamono. Dibaen ho, nangkin ahu marpinobot tu ahu. I ma dibaen ho, Abang, siningotonku saleleng-lelengna. Martelepon saparopat jom. 40 menit nai habotoon ma kabar. Naung marujung ngolu ho. Ipe, Abang, sai sahat ma ho tu siamun ni Tuhan i. Songon na didok ni anggi boru, sai boan ma sahit i sude, sai sasap ma di angka ademu, angka pinomparmu da, Bang. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Selamat jalan ma di ho, Anggi. Tinggal ma hami. Mangkorasi ma tondi. Sai nang da. Jadi, mauliate ma mangalean. Ahu pe itu harus sidohononku on. Selamat jalan ma di ho, Anggi. Selamat tinggal ma di hami. Mangkorasi ma tondim. Sai marjambar ma ho di siamun ni Tuhanta i. Songon i ma sidohononku tu ho, Anggi. Mauliate. Selamat jalan, Ompung. Ompung, selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal. Selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal, Ompung. Selamat tinggal sama kami, Ompung. Selamat tinggal sama kami, Ompung. Selamat tinggal, Ompung Laki. Ada lagi, Ompung, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal sama kami. Oh, selamat tinggal sama kami. Mana? Tetap do hami berkomunikasi. Molo ahu lupa, abangkon paingothon. Molo ibana lupa, ahu paingothon. Tiba-tiba ma di tanggal 3 bulan 4 on, ndang komunikasi hami, mulai tanggal 1 sahat tanggal 3, on ma hape boaboana tu hami, tu ahu sendiri. Mulai bulan 12, tanggal 1, paling lambat tanggal 4, komunikasi do parjolo tu ahu. Bulan 1 tahun baru, lupa ahu mancet tanggal 1. Ibaen abangkon do manelepon ahu tanggal 2. Tanggal 5 bulan 1, huingot ma tetap setiap tanggal muda, abang. Panunggulionmu tu hami angka tinodohon na adong di Kotansari. Setiap tanggal muda. Elek on ma gabe huingot tanggal 3 bulan 4 on, i ma di hari hamamate, las on ma hape dohot do mandok Tuhan i. Sian ahu anggi abang, keluarga Bapak Kristina Matondang boru Tumeang, mandok, selamat jalan ma di ho abang, laho mandapothon Tuhanta i. Sai anggiat ma parjambar ho di siamun ni Tuhan, marhite di angka panuturonmu, tarlumobi nang di partangiangonmu. Selamat tinggal ma di hami saluhutna, manghorasi ma sahalak tarlumobi tu angka pomparanta on, nang di hita pe angka na marhahamaranggi. Selamat jalan ma di abang, selamat tinggal ma di hami. Botima. Sian Bapak Axel Matondang, boru Siagian. Ima. Rencananta do godang, alai ingkon rencana ni Tuhan do na saut. Jadi, ingkon mandok mauliate do hita tongtong, age pe tung songon on. Godang dope angka na masa, na lobi parah sian na tahilala on. Mauliate ma tongtong tu Tuhan. Tu edangku sada. Eda na i Lamhot. Margogo ho da eda, ahu tung pindo tong mabalu, alai langsung burju ni suamimu, suamiku. Margogo ho. Toho hian do na didokonna i, balga do pasupasu tu na mabalu. Asal pasahathon dirina tu Tuhan. Jadi ho da eda. Alai ho do tongtong na roi-roi ahu jolo. Asa kuat dan kokoh. Mauliate ma di Tuhan. Sai sehat ma ho eda, molo hurang pas dirasa ho dison, ro ho tu jabu. Urus pe ho. Jadi, sai sehat ma ho eda, sai sehat ho. Na songon i na Yelsi, sai sehat ma ho eda, sai sehat ho, asa dongan ma dongan ni na i Lamhot on dison, sehat hamu, mardalan-dalan, marlinggan-linggan. Tarlumobi ma tu eda, sehat ho eda. Hamu na tolu da ba, holan na marsahit do pada jolma. Alai puji Tuhan ma. Mulai sian na i Rabbi. Na jolo, marsahit, puji Tuhan ma, alum do. Na songon i na i Lamhot, na rento, sampe cuci darah, puji Tuhan ma, alum do. Ho pe na Elsi, age pe nang hona aha, hona kemo, sai sehat ho da. Asa do mardame-dame hamu na tolu, antong mamodai-modai hami da. Hamu do inang nami. Da, mamati do Ompung Robert. Hamu ma inang nami. Edangku da, na songon i angka tu paramangku da, angka paramangku, tarlumobi si Lamhot. Ho do bapa da ito, da ito hasian. Denggan-denggan podai angka tinodohonmu da ito. Ino, ulang mondus poda ino. Ndang holan ino mambahen, di tano do. Molo muli ingkon ma mambahen. Ulang mondus poda ino. Partangiangkon tu Tuhan i, asa ito ma hamu ito na tolu, ulang susah hamu roha ino on. Molo susah be hamu ino on, la hatop nama ino on. Aha na i, ito da. Palunsur rohamu. Biasa unang aha roha ni ino on da ito. Unang susah roha ni ino on. Unang biasa ino mate, unang biasa ino mamunu. Unang songon i hamu da ito da. Los rohamu. Boha da ino. Unang mandok-dokku. Ndang holan ino mambahen. Roha ni tano do ino. Martangiangkon tu Tuhan i. Pargiot da. Bapa, selamat jalan ma di ho da, Pa. Selamat tinggal ma di hami. Ndang hurimpu songon tos-tosan nami da, Pa. Ndang hurimpu, Pa. Ahu dirajai ho, Apa. Ingkon ho pamoraphon ningku na marolop, boru nimu. Hami margalus do hami, Apa. Margalus do hami, Amang. Gabe ahu dirajai ho, Apa. Selamat jalan ma di ho, Apa da. Selamat tinggal ma di hami. Songon i ma saudara. Songon i ma dainang da. Unang marhurhur roham dainang. Tapol inang na mardalan. Somba huroha nami amang Tuhan. Nunga didok hami sude Tuhan na mangkaholongi amanami on. Marsada roha Tuhan, paboahon angka unek-unek na marbekas roha nami. Di pangalaho na denggan ni amanami on Tuhan, di tingki ngolu na denggan. Tangkas do diboto Ho ale Tuhan. Di jolo nami on siayahan, di pudi sipaimaon. Sai di tonga-tonga penggerak do nami on, tingki mangolu ale Tuhan. Hape nuaeng sirang ma sian hami ale Tuhan. Ndang tega hami na huborhathon. Alai na huboto hami rencana na marpangke sude tu hami, tu hami. Pasrah ma hami ale Tuhan. Alani songon sada roha nami nuaeng ale Tuhan, laho borhathon roha nami on. Laos songon i ma pasada roha nami tu angka ari-ari na mangihut. Lean di hami hahipason, di angka na marsahit, di angka malumon, lean sada ni roha, lean roha ni masihaholongan di hami angka pangilina, asa mardame-dame hami Tuhan di paninggal ni amanami on. Mauliate ma ale Tuhan, songon i nang inanami, nang tulangnami, na tininggalhon ni amanami on. Ho tongtong ma na so roha nasida pasahat diri tu Ho ale Tuhan. Ai ndang adong na so tarpatupa Tuhan, ndang adong na mustahil bagi Tuhan. Alani i dipangido rohanami ale Tuhan, sosohi roha nasida. Nang songon i tongganami na tolu, songon i nang baonami, tongtong ma Tuhan roha nasida. Jala sosohi roha nasida, asa di siganup tingki di tingkina ro tu bagas jolomi mambege hatami. Ai sian i do dapot pengajaran dohot holong ni roha. Baik sama hami na marhahamaranggi. Mauliate ma ale Tuhan, na pasahat rohanami, jala bagian Tuhan, di borngin on husombahon hami sude ma di Anakmu Jesus Kristus Tuhanami. Amen. Ingkon songon on ma hape asa ro ahu tu on. Di tingki parrohaonmu pas acara suster, songon i ma tangishu tu omamu. Disi ro ma ito mangkaholongi ahu. Jala didok i do ma tingkina. Huboto do ito na rohani. Ndang adong pe rohani marcarita. Ito, unang hamagoan ho. Ahu ma bapakmu. Eda ma omak. I ma hata ni ito tu ahu. Sonari laho i. Sedih ito. Laho bapa, laho sedih. Tingki marhata hami dohot ito si Elsi di jabu ni kapesta. Godang cerita nami. Hudokkon do tu ito i, andigan hita tu huta, adong acara, hape ingkon songon on do sebetulna ito. Ito, selamat jalan da ito. Sahat ma ito tu surgo. Tadingkon ma sude aha na di portibi on. Bahagialah ito bersama Bapa di surga. Bapa lebih mencintai ito. Saatnya ito mengalami sukacita abadi di surga yang sudah diberikan oleh Tuhan untuk tempat ito. Doa kami mengiringi perjalanan ito. Semoga ito sungguh sampai terangkuat pada surga. Eda, ada ma ito tingkina, hamu ma ito. Sehat ma eda, hamu songon i, hamu na tolu nami, sehat hamu. Songon i tu Karista nangkin i. Hurang-hurang do hasehatonmuna sadari on. Sonari eda sehat, sehat proses pengobatan. Sehat-sehat hamu eda da. Asa Adong dongan nami naung parpingkiran. Angka ibotoku. Mangakui jolo pardongan do ito. Burju do ito. Molo ndang disapa hami, songon na didok ni ito si Robin, selalu ito yang menyapa kami. Terima kasih sudah menjadi orang baik buat kami. Secara khusus hami ma si anggota Cane menjadi seorang penengah yang baik. Nga laho be ito. Semogalah keluarga besar pomparan Ompung Robert tetap di bagasan dame, dalam suka dan duka boi dos rohanami ito. Menurut au ito, di parlahomuna i seorang partangiang do ito, karena di Jumat Agung, hari hamatean ni Tuhanta. Semogalah menurut haporseaon nami ito menjadi pendoa lah buat keluarga. Dijalo ma ito di siamun ni Tuhanta i, berbahagialah ito di sebelah kanan Bapa di surga. Semoga juga eda kami, na sadari on diboto hami, na hurang sehat, alai ingkon ito do parjolo mau menyampaikan pesan, eda harus kuat. Eda harus menjadi seorang ibu dan seorang ayah untuk bapa nami naposo on. Lam sehat nama eda, supaya bisa adong dope tugas ni ito na so selesai. Bapa Sinardi, jadi ingkon sehat eda da, songon na nidok ni namboru nangkaning ito, ingkon tu Tuhan ma hita mangalualu, alana Tuhan do na boi mangalusi sude angka na punjul na di rohanta eda, holan i ma na. Jadi sehat-sehat eda, jala angka bapa nami pe, tong sada ma rohamuna mangurus omanta eda ini supaya semakin lebih sehat. Jala ito, selamat jalan. Bahagialah di surga bersama Bapa. Semoga hami sude pomparan na tadingkon ito, boi tong sehat, boi tong hami marsada ni roha. Songon i ma. Ito, na ari Jumat i, pagi-pagi laho ma au tu jabu ni bapa dohot oma. Asa pangkilalaanku, songon na maol tinggal jabu ni halak i. Aha na masa nang Tuhan, i ma pangkilalaanku. Hubereng hu, ah, na modom do ra ito i, ninna rohangku. Ala porsea suhu ma tu bapa. Na monding do ito i, na mangkahe. Ito, terakhir jumpa do hita. Hudokkon do ito. Songon i ito, boha pardadinganmu, sehat do, sehat do tu au. I ma do tu au. Alai songon on ma tongku au. Ito, mauliate sude di haburjuonmi. Ndang boi tarbalos. Holan Tuhan do na boi mambalos. Ndang boi tarbilang-bilang. Mauliate. Di usia 61 ingkon lama ito. Molo songon hami angka guru, baru pensiun dope sataon. Ndang dijalo ito guru sian Tuhan i. Alai didokkon ni Tuhan bahwa Allah telah bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan. Ito, saonari ndang boi mengerti hami apa maksud dan tujuan Tuhan. Yang pasti, semua yang terbaik. Di edangku, eda, kuat. Tetap kuat. Karena songon na didokkon ni hata ni Tuhan i, jalanku bukan jalanmu. Mungkin godang rencanamuna eda dohot ito on, godang, mansai godang rencanamuna. Mansai godang. Alai, aha didokkon Tuhan, alani on ma jo. Alai boto hami da, partuat do hamuna. Tuat. Di angka bapakku. Bapa naposongku. Tolu hamuna, angka cantik do i. Tanggal 3 do muse monding ito on. Sada ma rohamuna. Tu dolok tu toruan. Ala marsada hamuna, aha pe na masa boi taselesaikan. Holan i pangidoan nami sian sampang huta Cani untuk sadari on, untuk pesta partua sogot yang terbaik, ate ito. Muna na so adong ro di bagasan tingki on. Lae, di tanggal 20, tanggal 30 bulan 9 ro do hamu tu huta mandulo hami. I ma di na marujung ngolu natuatua i. Disi ma lae terakhir hita mangkatai, dilehon hamuna angka poda. Godang lae siingoton angka poda sian hamu. Mauliate godang lae di sudena angka hata na uli na dipasahatmuna. Molo adong lae kesalahanku, tor ditegor hamu do ahu lae. Molo adong na hurang hubaen lae, tor didokkon hamu do. Toho ma tutu hamu lae, anak ni raja hamu lae. Panungkunan. Ndang marimbar dibaen hamuna tu angka anggimuna, laemuna sudena. Tompu hian lae di kabarmuna on. Godang rencanangku lae, na ari Kamis, na ari Jumat sahat tu sogot hian. Alai hutinggalhon ma i lae, holan mandulo hamuna di bagasan tingki on. Asi ma tutu roha ni Tuhan lae, dibaen ma hamuna di siamunna. Gabe parsohot ma hamuna lae. Anggiat ma tutu di parlangona on sude nang angka pinomparmu, sude angka tulang naposo on, dilean angka panjamparan na lomak. Di angka pahompumuna dilean ma angka roha na bisuk, asa marbisuk nasida. Alana hubereng lae, holan hamuna do na boi lae. Na hatop-hatop laho tu Kota Cane, adong ulaon di Kota Cane, hamu do hubereng naung hatop ro. Hamuna do huboto na boi mangarahon. Ndang huboto sogot songon dia hami lae. Alai pos rohangku di hamuna angka tongganengku, nang songon i angka tulang naposo. Marsiaminaminan ma tutu hamuna lae, angka tulang, songon lampak ni gaol marsitungkol-tungkolan songon suhat ni robean. Asa anggiat tutu pinompar ni ompung lae nami, Ompung Robert, tongtong sada rohanta. Alana ahu jolma na ro do tu keluarga Matondang. Anggiat ma tutu di partuat ni parlaho ni lae nami on, tamba sada rohanta sude keluarga. Selamat jalan ma di hamu lae, selamat tinggal ma di hami. Mangkorasi ma sahalamu di sude angka pinomparmu na tininggalhononmu. Mauliate, dalam horas. Alai ahu percaya do tu hamu bapa inang, pangkilomuna do burju ni ito da, berkeluarga tu sude. Sebagai contoh tu pesta pe mana hadir torus ke absen. Percaya do ahu tu hamu, songon ito on ma marombo burjumuna, asa boi laho tu denggan na hita muse jumpa, molo adong pesta di Kota Cane. Hami memang ndang na pola na adong di hami. Alai hami kadang olo do anggar jago, penting hadir. I do olo hami, ndang hita tu malani adong hepeng nami. Da bapa, molo adong pesta di Kota Cane, baru hamu, asa adong pengurus ni ito on. Eda pe, eda, memang sangat murah beda. Ahu pe, baru pe, na bulan tolu i kehilangan orang tua. Jolongku memang mati, sangat ngeri do memang, sedih. Jadi, eda, kami yang eda, harus mengandalkan Tuhan, jangan mengandalkan diri sendiri. Ngeri do memang. Anggap hamu ma inong, eda on sebagai oma. Unang adong rasa sungkan. Asa lam ganjang umurta. I do molo mangurus natuatua, harus sabar do memang. Memang, annon disebut ompung matua, selalu memang ada kecekcokan, kesilapan biasa di molo jonok. Au na jonok marsios-osan ninna molo do, nang pe so marhepeng anggo na toho do memang. Jadi, hamu ingkon benget ma martamiang tu Tuhan i, ingkon harus mengandalkan Tuhan. Boi do sude, molo tung adong pe kecekcokan di hamu, unang marsihatali pudi, patupa ma saingga. I do molo na berkeluarga, da bapa dohot di inong. Hape memang gajar dope awal i, hamu berpengalaman mengurus orang tua dohot simatua. Eda pe anggap ma pargami borum da eda, unang segan-segan. Ngeri do memang, ngeri. Molo di hutan, sihol simo sini memang ndang jumpa, torus do cekcok. Torus marporang, alai molo ni martamiang do iba, selalu adong kerendahan hati. Olat ni sidohononku, selamat jalan ma di ito, selamat tinggal ma di hami. Amin. Uda, selamat jalan ma di uda. Selamat tinggal ma di hami saluhutna uda. Selamat horas ma salam tu hamu uda. Selamat jalan mama, selamat tinggal ma di hami. Selamat horas ma tu hami. Tua, selamat jalan ya tua, selamat tinggal ma di hami. Jadi pendoa lah tua buat kami ya tua. Bukan hanya aku, juga bereng saudara-saudari. Kalau Tuhan manggil kami bukan bereng. Nah, kita masih banyak yang belum. Inilah jalan Tuhan. Kau berhinga, misalnya kami, tapi bikin kami syok banget, bikin kami kaget. Apalagi mau bilang apa? Kasih semua atas kasih sayangmu sama kami. Surga tempat Tuhan. Jadi berdoa untuk kami. Selamat jalan. Bertinggal tempat. Mauliate ma tulang, sude angka poda nami tulang, tu ahu nang tu sude hami dison tulang. Kedermawanan nami tulang. Asa boi hami tutu tulang. Mauliate ma. Puji Tuhan ma di hita sude. Ito Ompung Beri. Memang beri ho be. Alai doa nami, tangiang nami, sahat do ho tu Tuhan. Sian i ma ho manatap hami saonari. Mamereng hami tarilu-ilu laho paborhathon ho. Itongku. Anggo boto, songon i, ito. Antar tongkon ahu ito. Sahit ni anak diboto ho ito. Sahit ni pamilion do diboto ho. Anggo sahit do diboto ho. Kantong ni anak do ito diboto ho na so marisi anggo kantong nami diboto ho. Aha pe didok tu ho, ia. Oh, oh. Inang ho disi. Saotik na huboto hami, o itongku na marsahit. Sahit nami do huboto hami. Sahit ni edangku an do huboto hami. Sahit ni hami keluarga do huboto hami. Sahitmu na huboto hami. Saotik itongku. Itongku na burju. Borat ito perpisahan on. Sude do i jolo mangalami on. Alai sangat-sangat borat itongku, sangat-sangat borat. Ito, alumunanna ahu di na borumi itongku. Ito, pabaritahon ahu tu ibana da itongku. Dokkon ma tu ibana, so saian namboru panggoaranmi. Inimu ma tu imanki da itongku. Idokkon ho ma tu berem, Umak si Karis, Umak Karisma, hea mangalehon dokkon tu tulangmu, nimmu nangkin sada. Ah, sungkun-sungkunmu tulang, songon i tu ahu. I ma jo husungkun. Daong tulang. Oh, tulangku, baboa manang na, ia si baboamu. Ito ma bangsa, mamae na bangsa. Itongku na burju. Selamat jalan ma di ho da itongku. Mangkorhasi ma tondim sude. Tu hami angka familimu, tarlumobi tu jabu on, na di jabu on. Itongku da. Tinggalhon di hami sude haburjuonmi dohot sabar ni rohami. Tinggalhon di hami sude angka familimu. Unang dibohkoi, tinggalhon di haburjuonmi. Lapang ni rohami, lapang ni dadami, kebaikanmi tinggalhon di hami familimu. Natuatua tahe. Pitu batu martiti, alai sada do sitauna dokdok. Awanan siangkangan modora amo na mateana. Na gabe panggantimi di hahaanggi nang ibotongki. Mansai godang do na naeng hupasahat tu ho. Ilu nang las ni roha, holan ahu do na umbotosa. Ndang huparsoada basabasa ni Tuhan na nilehonna tu ahu. Alai saonari na masih